Hi guys, welcome back. I phur ta? Ka phur ta lu te. Khaw tieng ei fe ding vawisun? Ei fena ding hmun hi ka hriet chieng naw kei khawma. Kem ka curious el, khaw tieng mi ṭhuoi ding driver haiin. Ka hriet naw e. Driver hai kut a innghat a nih a. Oh, an mi ṭhuoina na mi ṭhuoi rawi se. Okay. Inhawi ti phawt le hun. An dik char. Hi lai hin group khatin dawra kan um mek, kan fe tawmin. Hi. Phur ta? Khaw lam ei fe ding i hriet? Hi lai hin squad khat an lo um. Hi. In phur tawl ta? Ei fena ding i hriet? S block a. Oi. S block a kan lang. S block a kan lang. Khawm chu mask pumin. Hau te. Hi bro. I phur ta? Hi u ma'am. I phur ta? Ei fena ding hi khaw lam a ni i hriet? Vawisuna kan fena ding hi hre pakhat khawm kan um naw, guys. Mi lo thlir zing ro, khaw tieng driver hai an mi ṭhuoi ding ti khawm chu kan hriet naw a. Hi squad pakhat vel hi motor an lo um a. Hi chu. Kawng khat chara suk ding hai hi. Hi Sim. Tukum bak an nghak ta naw ding a na ma. Ama hi ṭhin nu ding. Ama hi designer ding a hoi ba. Sim. Oh, makeup artist. Rau hei nal ding dan. Ngai hi guest ding an nih. Flower girl. Kan hmai chang el in la. Zaku parin hak ding. Hin la thaw, an thaw la kha. Hin la thaw ro, Esther. Elohim te. Sarangin, sarangin. Anu thaw vat ro. Khaw lama mi ṭhuoi ding ti hi kan la sure naw a, kan fe tawp a nih ama ringsanin. Haflong-a hmun inhawina tak. Mi ṭhuoi ding. Ranin an fe phak. Dawr thaw hai in sawl em leia ei fe pui tur a nih. Oh. Kei hai ang fe phakna hmun. Ka bo voi khat ke na ding a nih. A phur le. Ei ka lung ta sa te, ei ṭum a. Lung ta sa te. Kan hei fe mek an ta. Hriet lo ram pan dingin. Ieng ram am e? Kanan ram. Khawizu lungna ram. Khawizu chu naw khawma thingpui sen chu ma ti. Orchid Park hi party a tam a. Party a tam rul rulin. Lawi em pang. Chu rul rul chu nunghak khawm an tam a nih. Oh, my God, chicks. Party tamna hmuna mi ṭhuoi ding a na hi u Manu hin zuk en ei tih, party a tam diem. Ei tlung pha le. Hi aeroplane-a lo fe hai an nih. An hoi an ti hle. An hoi an ti dan guys, kan ro an hei khek nasat dan hi. An ri kan zuk hriet phak naw a chu an khek nasa a nih. Woo, hung ti ro! An khek ta guys. Tuhin kan u Manu in hi lai hmuna hin a mi hei ṭhuoi tlung a ni chu. Birmingham. Scooty a. Hi lai hi counter ni awm tak a nih. A nih. Pakhat a inzam a nih. Mi pakhat a 50. Mi pakhat a 50. IMA. IMA. Half percent ei tlung ta. Oh, ei tlung zing, ei tlung zing an ta. Inrui. Lu ka su. Ka su bek le. Hello. Piam man. A luk suk in num a sunga inṭhung hai kha. Num na maw. Aeroplane-a inthoka hung hai an ni ngai hi. In flight khan hoi. Oh, hoi ta ru. A late nawn naw in flight ticket. Kan flight ticket. In inrui, an rui nuom. Nuom naw maw a? Inrui. Rui mei mei ngai lo kan thei. Hi Sophie. An hoi. Hoi taluo. Hi vai u mega hoi bak. An hoi taluo. My bunk is very com. Okay, I can understand you guys. Hi vai hi Meme. Kan voi khat chunna Tata Mobile. A ni maw? Oi, hung nai kan hung a, kan hung tung chim. Oi, tang chu. Okay. Guys, look at this. Hi kan tum ram chu kan hei tlung ta. Hi vai hi ni chu. U Manu, hi maw, i secret destiny chu. U Manu secret destiny ni hi vai hi. Parte tam a ti ni. Na chu thingkung vong ka la hmu. Mak taluo. Zelot. Hi ni secret destiny chu. A ni awm hi ti. Parte hmu a. A vang e. Thingkung hai en inla. An hril ang a ni naw. An hril ang a ni naw maw. Thingkung hai en inla. Hmu ding awm bek bek naw. Nauban par ei ti hai kha maw. I mi? Nauban par ei ti hai thingkung laia kawp hai. Oh. Thing hai hi an phuk san tak a ni hming kawp ni. A mi ṭhuoi pa chun a hriet chipchiar hne a nih. Hi hi. Hi hmun hi ni chu maw kan fena chu. A sukin zuk feng kan ti. Chu chun thil pakhat bawng ek la hmu naw hai chun hi lai hin a um, guys. Look at this. Ah, cute ta ni kawaii. Hi, U Zelot. Eh, U Zelot. Sorry. I'm sorry, U Zelot ka ti. In hoi ti a? An hoi taluo. Chu in inrui motor kha? Inrui lo e. Okay. Tuhin step suk zu feng kan ti. Khu tieng hun kan zu fe ding, guys. Come with us. Let's go. Hi. Khi step tama tam hi kan hei hraw zo a. Hi lai hin kan ruolhai reels an lo siem a ni chu maw, guys. In enter ka ti. Hi lai hin reels ding an lo buoipui a nih. An lo inher dap dap. A en an hoi ding, guys. Cameraman pa kei. Hi. Cameraman kei. In hoi ti a? Ti tho e. Ah, chu in ti na. Ah. Kha kha, a chang sa chu. An inher dap dap. Tuhin an inchuk mek a ni lam ding. Kan no khai bun, no a mi hai khai bun dawk ding. En an hoi ding a ni, guys. Niki pha le chu. Hi, Meme, Sol. Oh, ka nei. Lip balm ka nei. I'm a girly. Give me, give me. Ka bag a um. Hi, Wasim. Tata Mobile chung nai Sol. Sol na maw, i khek na maw. Vawisun hi, vawisun hi ni la ta in lam lam, outfit check, outfit check, outfit check. Wow. Wasim thar maw, Tata Mobile. Iengtin am, iengtin am, once more. Yeah. Wasim thar um dan ma kha. Vawisun Wasim thar hi nal dan ro. Outfit check. No, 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 mi hmang. No, no, he tho na tu. Sim thar, a bai ka loi ti. Yeah. Guys. Ro ka ruolhai khu i man chang. What are you guys doing? Ringo, Tata Mobile chung khan hoi a. Oh, an hoi taluo na, khu hiu a nel. Ya? A khu hiu. A khu? Eh, oh. A san chu, tulai hi rainy season a na maw, a khu ding ve. Okay. Samson. Momo hung chaw ai. I momo kui khawvel an hnik tak i ti a. Ya. Hi, Ramfang. An hoi a. I hoi ti a. An hoi a, an hoi ta. Orchid Park hi aw, i vawiin za fena am an ta? First. Oh, hung ro, photo, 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 photo. Tuin Rubil tieng kan la zu fe ding a nia, guys. La zu thlir ei tiu maw i Orchid. Chu keini hi Rubil la hmu ngai lo kan na. Khala kan phur a ni Rubil hmu ding. Hi Orchid Park hnuoi tieng khu tienga Rubil kha kan zu fe ding a nih. This is the entry. Entry. Rubil la hmu ngai lo. Rubil la hmu ngai lo khawm kan um a nih. Buoina ei hmun ta tu hin chu. Nang, a mi lo thlirtuhai khan ta rubil hin hmu hlak ta. En ro hi, rubil a ning hi hi. Wow. Rubil ei kan zuk tlung a hi, an post khawm kan um nghal. Hi, rubil la hmu ngai lo an ni lei khan maw. A lei khan. Guys, vlogger, photo. Ro. Rubil hi a mawi em em a. A hmu hi vang khat te an nih, kha lei khan. Ka lei tio. Thlang tieng hin iem a lo um, tu ma hri maw. Kei khawm ka hriet naw iem a um lai hin. Let's go. Rubil khel tieng khawm hi hi. Nal deu a lo um a nih. View. Phone a inthokin view hi a rengin ka hung suklang thei naw ding a nih. A san chu, khat a len taluo a maw. Inhawi kan ti hle a nih. Photo khawm, photographer khawm kan nei ṭha a. Model khawm. Kan photographer hi a bei nasa ni maw, photographer pa hi. Thaw nasa ni. Thaw nasa. Ieng brand am ei suklang ding vawisun? Ha? Ieng brand am ei suklang? Ya, ieng brand am i dit? Puna. Puna. Ei suklang ding chu hai khawm chu. Oh, Puna. Puna brand a nih aw. Inhawi kan ti tlang hle a nih. Say hi. Ma khawm zawng lai. Zawng lai ta mi la. Zawng lai vawng si ta la ring hi. Anni hai khawm hi zawng lai vawng an nih. George. Inhawi in ti. Oh my God. Iem i sawl hi um an ta? Sawl naw, lum ka ti. Oh. Tawse, in lak ta. Tum ka ngai. Yes. Ka ti naw ring. An thaw nasa ni en ni hi. A che nasa hi. Nang tel lo hringnun zo in nge. Tun le ni her se ka rem to bul si lo. Leng i chai kan ngai lo kan ṭha e. O kan ṭha e. Hi tuhin light refreshment kan hei fak mek a. Sophie le Wellin an thaw nia. An pui pui mek. Same, same, but different. Voi khat chawl hadamna kan nei mi. Tuhin. Rumanta. Hi zo hin park-a kan la fe nawk ding, guys. Inhawi ding dawn chu. Dawn ro, dawn ro. Oh, welcome back, guys. It's Tete 77 vlog. Tuhin Orchid Park an ti chu kan hei um ran a tuhin. Khi lai Orchid Garden tak kha kan hang fe a, amiruokchu a par te kan hmu naw lei khan. A par te hai a la par naw lei khan iengkhawm kan inlakpui thei naw a par te chu. Amiruokchu tuhin park-a kan fe ding, guys. Yo! Let's go! Tuhin park chu kan hei tlung ta a, guys. Kum 30 hai khawm park kan inhnel nuom ran a nih. Guys, hi kum 30 tling ta hai khawm park kan la hnel nuom ran a nih. Kum 30 hnai hai khawm en ro hi. An inchawm pei ran. Bei nasa de aw. Bei, iengtika dinga i practice am hi? Aw. Bei, i practice nasa ni hung hril thei ti a. Thalai week a ding. E, thalai week. Ka tei, thaw nasa. Kum 30 tling tawm hai khawm pa kan hmu hin chu. Soon to be papui hai. Papui ding hai. Wow. An hrat thei e. An pa pui pha le play pek ding. I mi vang lai ni chu. A thaw nasa lawm lawm u Zalawt. 30 above hai hrat deu. Oh. Ama khawm hi 30 tling ṭep. Inhawi a ti ṭei a nih. Inhawi ti a? Inhawi ta lo. Oh. Lum zawng a nai ti hai. Ama khawm hi kum 30 tling ṭep. Ro hi. Laia hin tawl ding a nih. Takala. An hawi ta lui, i zawng sak ding. An hawi. Anni khawm kum 30 tling mek, an in post nih. Zofia hi chu sweet 15. Teenage a la um ran. A pum hi 20s a um ta chu, a lungril hi teenage a. Hi. An hawi. The bro. Kan bro nei sun. Guys, Orchid Park a photo le video hai kan va siem a, thla hai kan va lak zoin, tuhin in tieng kan hei pan mek an ta, guys. Bu fak thlangna kan nei ding lei khan kan inhmawt met ta a. Hei fe pei kan tih, guys, mi lo thlir ro. Tuhin kan ruoi ṭhena hmun ding chu kan hei tlung ta a, guys. Kan hotuhai khawm an hung ta a hi. Lo inṭhung vawng an ta, mi lo nghak a. An fel thei em em, kan hotuhai zarin ruoihai khawm kan hei ṭhe thei a nih, guys. Lai hin ka ruolhai hi photo insen le hi lai hin hlasak pawl khawm an la hei um nuol a nih. An energetic em em a hi. Welini hai khawm hin energetic el a nih. Hla hai khawm inhawi deuin an la hei sak thei a nih. Sawl hnung khawmin maw, guys. Dawr party hai ni hi fel deua dawr thaw hai kha. Ṭam sawlin voi khawpa taima ni aw ni ruoi hi an um a nih. Hieng hai khawm hi a taima naw bik ni lo hai maw hi an pui an ni hi. An phing a ṭam khawma an phing ṭam hril nuom ṭhak lo a nih. Purun sen at chi. Bag khat an at zo a. Chu zo banda bag thum. Turu ni, carrot khawm an at vawng a nih. Fanghma hi bag khat le chanve an at a. Hieng tieng khawm hi chuong tho chun nih. Fanghma at hrat le purun sen at hrat. Tomato maw? Tomato. Tabi me nang i sil siem kha. Ril pei ta lo tabi bui tio. Vai Pu Zilawt a ti nawk ve de lo Pu Zilawt. Tlangval Zilawt. Nau pahni nei. Nau pahni nei an tia. A ruka pa pui mani hi ta naw ni. Ni naw maw. Ama hi manager, dawr manager ni hi. Ama mi ṭam sawl an voi an tia. Ngai um mi taima deu hai. Thingpui sem thiem deua sem hai ni. Tieng pang ei ṭhuoituhai. Hi vai. PKTP secretary thar hlawk a na. Hi PKTP advisor hai pahni ni, pahni ni. Hi vai chairman. Mai phing la ṭam naw mani. Lan vak, lan vak a. Fa tak tak ro aw. Purun sen in at zo vawng bawk fanghma. Chun iem a dang. Capsicum, capsicum, carrot. Um te ho ni maw. One, two, three, four, five, tieng paruk, tieng panga. Aw, ka phing la ṭam naw. Video ka la zuk lak nuhmei hai maw, an taima em a ni. An phing ṭam khawm hril ngam lo khawpa um an na. Tieng hai bo che zuk lak tawh tieng hai ching naw tawh lo a maw. Ṭha, ṭha. Awle. Ka ruolhai kha po kha ka hung entir thei hai cheu chu ni. Thank you for watching.